Là, j'ai laissé à Tic un serpent avec du fromage à l'intérieur. Vous voyez, il vient vraiment lécher l'intérieur. Ça l'occupe. Ça l'occupe à peu près 30 minutes. Vous pouvez aussi mettre de la pâtée. Voilà, je m'en sers de jouet d'occupation quand je pars au travail. Comme ça, il est fatigué. Ça peut aussi se mettre au congélateur. Je n'ai pas encore fait, mais... Donc voilà, vous avez juste en fait à mettre la pâtée ou le fromage à l'intérieur. Et après, le chien, lui, vient tout simplement en fait lécher l'intérieur jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien. Et c'est vrai que quand je rentre, je retrouve le jouet comme propre. Comme si je venais juste de l'acheter. Il va vraiment au bout des choses. Voilà. Bon appétit, petit loulou.